2020 лагьай йис чна рекье твазва ва цӀийи 2021 лагьай йисуз камар вегьез гьазур жезва. Адет тирвал, са куьруь нетижайрикайни заз рахаз кӀанзавай. 2020 лагьай йис амай йисариз килигайла са тафаватлу йис хьана. Дуьньядал арадал атай ковид чуьгъуьнди чи уьмуьрда, кӀвалаха гзаф дегишвилер туна. Чи школаяр дистанционный обучениедал элячӀун мажбур хьана, масочный режим соблюдатьна, ва 65 ва гьадалай гзаф яшар хьайибур самоизоляциядизни карантиндиз экъечӀун мажбур хьана. Чун, муаллимар, диде-бубаяр, пешекарар, районный руководство вири сад хьана, гьабуру къалурзавай меслятар, чна меслятрал амал авуна, чун и четин гьаларай экъечӀиз чалай алакьна. Кьвед лагьайди, чи вири школайра чи гьукуматдин президент Владимир Владимирович Путина указдалди чими тӀуьнар гун тайинарнава ва чи школайра и кӀвалах чавай тешкилиз алакьнава. Ва пуд лагьайди, чна цӀинин йисуз са школа эцигна ахканва, кьве школа эцигиз башламишна, кьуд школада по проекту 100 школ, ругуд школада по госпрограмме развития образования, соблюдение требований воздушно-теплового режима, водоснабжения и канализации программада ремонтар ийиз алакьна, са школада Кьасумхуьруьн сад лагьай Точка роста центр ахъайна, вири санлай ирид хьанва чаз. Ва 2003 лагьай йисни кваз Дагъустанда санлай 56 школа эцигун планламишнава, гьадакайни кӀуьд школа чи районда, и заявкани Российский Федерациядин Минэкономразвитияда авазва, чна умуд кутазва и кӀвалахарни чалай алакьдайди. Вири и за винидихъ лагьай кӀвалахар чи райондин регьбер Нариман Шамсудиновичан гуьзчивилик кваз хьана ва и четин вахтара чи райондин администрация, вири структурный подразделенияр, мергьяметлу ксар, школайрин коллективар, диде-бубаяр чи къвалал гваз хьана, чаз гьамиша гьабурукай куьмекни хьана. Квез виридаз чухсагъул. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, гьуьрметлу педагогар, зегьметдин ветеранар, чи азиз тир балаяр! Квез алукьзавай 2021 лагьай йис мубарак хьуй. Квез виридаз чандин сагъвал хьуй. КӀвалахда, кӀелуна чӀехи агалкьунар хьурай. Куьн вири Аллагьди хуьрай.